ke viral plu MLA B-Engleng la pen ke nili pen akheng no video viral du Aputhak sini nang li tum hanai cho hang pon ahok lo la so video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo la pen ke nili jung ni ning ke hang pen la so chipa viral ji puge kali nili phan la song bong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo la pen ke MLA sarta nili phan contact ta do contact na call pen chitong nang pa join ni nita mani hala so hut bang han Kachethan Peter ti so han Kachethan na join ni sinon ni la so akisung ki phunang lo ni jong si Peter ti so han la so kisung ala hai MLA pen message te text dong chi call long Kachethan thi person te ni la so kisung along ki phuphe de ji polo alam me ke ni phan Peter ti so tanang use lo ni phan physical bustanang dolo ni MLA sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dolo labang ta ahok lo plus ako guhati nang pon busita MLA long ke dami po huta Peter ti so sinang pon lo plus room hada ke enta Peter ti so si ke en lo ako ni phan physical tang claim back lo la pen ke ni ke dam ta ahok alam si ke dam lo sar na ke hanga join ni pen si ako la so video enoi puna ke toy ta Peter ti so sinang ke toy la pen ke Peter ti so pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit adet bang thek thi sita hedi la so pen aprang si ni tu physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jirpi jirpo true pen si tu mi do relationship po ane kalila la pen ke ni la so lam Kachethan na join ni pen si alang ni phan nang hung bon na son si chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde pho phe pusta hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter ti so mobile si ni phana ke pi ajoy ni si ni la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en bek ke Peter na ke pia phone pen ni ke en i la pen ke Peter ni phanang toy te puason te ni dam di de jipolo ni phan la hai latum se khinu akam na ke japon ason lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan MLA long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane damo puta ni imboji la an lo latum si dang ke toy punang kumat mar phang si ke pudang non amat ke la bage budam nan ko po Agustin sarsi Peter han toy tahai Peter la si phan ke toy non la so Agustin ke kumat lo Agustin kramsa ni la an ke alang penta pura face to face ka chit heklong pu ke complete lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu e kalilang sita arni si ke mane bang Kachethan o Kachethan o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa sta 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so paisa ban ke Peter ti so pen Agustin kramsa kumara long pen lo ke ban ke oh MLA B-Engleng sar pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benai pi lagi ahokalam sinon clear da ako kes sini phana ke thon ni hem si a Peter ti so nang bisa se de la so Peter ti so poisa ke thon ke ni neng tum ta do sita ni hem tum han la hai lam Kachethan hai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chimatha nang ni family han ta chimatha na join ni ma jo han ta la so lam Kachethan the pini piposi la so news long ke bang nang kok ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko an sta na pa viral lo plus ni photo sita ko an ni post lo la si ni lihin pen ke so tak pen pimren lo Peter ti so pen Agustin kram sahan non mat alam chipa clear dak de pulote latum non mat phuta phunang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong chi pipo la pen ke MLA sar long ke toy vek ta Peter ti so siang toy vek lo a phun ta Peter ti so siang kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen si ni contact pen si sar si auto driver hanta chimki pen si ni ke dam adim ke kola khetro athengno kola khetro pune kola kendro no ne la so thengno alang a hem long si
chini niki laan niki chini ni quarter lok sini ki matha dam la dak ta mate phara hem tong ni pilon ni pusini ki matha dam ni yat ta chini ni la pen hap pen bang det pen hedi video a mobile pitor lang chipilo pitor long sido pilo la det pen tani han physical lang claim pitlang physical lang claim det si ni tum ke dam ke rang ta pitor nang pon lo nang ke van lo hotel lang ta pitor tiso si ke en lo nang ke abi bang bom hu ke abi sita hala su a video enam det pen ahut ajo amat ni han physical do room ke en le kaprek pusita ni han physical lang claim det a physical lang ami thang room ka chada Agustin Kramsa that kachirap tu kwa the bangke pitor tiso ni phanang than lora joini sini la that Agustin Kramsa kachirap dun do puning je daklo alam ke la so 30 lakhs ke wan alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi la so hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni phan hili nang jong clock pen si ni phan la so video nang chibor I sita la so video ka abilo ni nang mehang pa bang plat sticker biko a video sini send chot Agustin Kramsa phan ke la son sini phanang pupe oh kalang ma puni ke ajatta ni pupe object so ajatta pudam de sita non ke ni pudam na ko loje ni phanla anna pa viral lo ni phana ke pa viral son thot la an so se alang tum posto na gi la an so se inside na gi pusi ni Agustin Kramsa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimrem lo pinike jong si la so lam non amat pangsam se pinyang bong pinang bong pangsam se plote Agustin Kramsa pen pitor tisolam ke nilong duulan nila anso se si pa-viral ji la pen ke ni phan ko pingmanay pasung ateng la tum no namat la tum AI pen to kabunay thulune matela an mga chini ne sita ni phan ke mathari mirdalin nang video ke pitor tiso pen Agustin Kramsa kachikrom ke leader sita la tum arlo pen nili phan sita nang chujordet lo la pen ke pinang anaru so tum hasta la son ni phana son thot ki pho son si hala tum han ta chujor pukon ni ki pudam ji puke la si Agustin Kramsa ta ki mi ubang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi ubang kali pu chini daklo alam ban ki pipo se chini daklo pothe ke ni phan physical ang do expensi ni phan MLA bida singling lo na ke toy la pen ke video pusta enoi pu anta la tum senge to ya joini si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor tiso la pen Agustin Kramsa tum nang karjap du nang ya dim si non la tum si ulta alam pathip thurong news kipi la pen ke poster ki pa bon la son si na claim thurong ni phan ke ni inu dukwo sar ke plangjin ta hai sita ni inut man ijot duk bok sita ni ta ni man ijot do ni ta inut arusopi ni family do ni background do ni hem du bok ta hai ni family tum plang o ta hai la tum han man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor adim ke Agustin Kramsa pen pitor tiso si ni phan man nang ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta nang jor lo man ta nang jor pilo la tum si so la pen Agustin Kramsa nang tum akimi chikrong ra binot nang tum athak akimi chikrong la ta nang ninga lo ke hingno ta tulo la pen ke non soar lo tum han ni phana son thot man nang ki jor la pen ni phana son nang thot ta ka jor kapre han ki jor ji pu bang ta ka jor tang ku sita la hai bang ton noi jong si inton te protest so tak pa nang li tum phan non amat FIR pipensi nang li tum phan arrest sita nang pipo bo la pen arrest back nang ji ako rada tum sita Agustin Kramsa pen pitor tiso phan ka ke mip ke hok rinot nili mithang ke phuan da choklo kapre tum phona nilo pusi nili hin pen ba ke je thang pon lo arlu so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusita mi la hai na thusta inton etno Agustin Kramsa pen pitor tiso non mat joksi nil ke viral dat a video nangli tum chidile le la pen ke rat tum hasta pachidile le la pen nangli tum lam klar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusita chidan nan kokpo joksi non amat la hai video a photos non ma pachidile le plot tangte rat along sita nili nangli tum a videos pusita nangli tum a character pusita nili wanan kokpo alama ke nili phan ke nangli tum seng toy be nangli tum si nili men pen poisa chobe la pen ke so aru tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor hino la pen ke
non amat matu alat non chini bang link usta lahai video pen ajoy ni ke ni phana pasung det tahai la pen ke non ni agostin ram sa pen pitor han la so estimate chipi det apot la so alam boy ka chipi ajoy ni nili phana pasung ni han stabor itahai la pen ke nili han ni prans ta na armut det tahai ni family prans ta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phana pasung prote agostin ram sa pen pitor tiso se adai chen vek nangji lake pitor tiso la pen agostin ram sa non amat lahai a video pachidilet le pulote lake ni rat ahong jai long staba na kokpo la pen ke pitor tiso pen agostin ram sa ke lam klar chipi vek nang po chipi pe pulote nang litum aphan kupi pilone alam pusta ni long do o ko ano ni natum me hengno kam pusta natum do o la pen ni phan sta nang klem vek alam potki natum han apaklang vek ji ake hai MLA bidasing leng aphan sta ni lihin pen tuning rilo non eprang ki mesenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hok lo non eprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son make lang no pen lang lira nang inut MLA man peng chipi pen do vet thak vet chingki vet le do inot ni nang tum phanai chehang ike ni phan ma du tabe na ke ther na ke hap putabe ni phan poisa pe na ke nam pustabe tangka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panji putabe ajattabe nili ningarlo ni phanon koson ma kisung la so kisung pen ni koson si jok nang ma la pen ke ni phana pasung be aphan koson be sila tohan pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang li tum phanang chhang nang kok lo na chethan nang kok lo rat ang lo sita